Depuis toute petite déjà, je rêvais d'un chalet en bois, traditionnel mais aussi avec un peu de modernité. Et en observant les autres chalets de la station, je me demandais qui pourrait bien réaliser ma vision. Et grâce à des recommandations de voisins, j'ai découvert Olzeo. En seulement 6 mois, Loïc et son équipe ont construit le chalet de mes rêves, alliant authenticité et modernité. Et aujourd'hui, je vis totalement mon rêve. Comment pourrait-on se plaindre d'une si belle vue ?